Wat heerlik. Dit is eigelik 't ierste optraeje nao gisteraovend. Jao, en we höbbe ein logeetje bie ós thoes. We höbbe emes mitgenómme, Munstergelaen. Maag ich uch kennis laote make mit ózze Bertha! Oh, wat fijn um hie te moge kómme. Wat ein werm onthaal. Heerlik. Weej zien ein bietje rauw, weej zien ein bietje doorlaefd op dit moment. Weej zien ein bietje kepot. Dus 't volgende nummer, Stef. Jao, we gaon efkes nao de kepotmakerij. Welkom, zègke weej, in de kepotmakerij. Dees daag ós thoes. Flink rustig is de maot, zelfs de tapkraan haet 't kwaod. Niemes nao hoes. Hie wint de energie, 't veur ein daag of drie. Slaope doon weej neet. In de kepotmakerij waor ich mit vastelaovesjoen. In de kepotmakerij is d'r aan genóg koen. Kelle rauw as sjoon papier. De bèste stek waor alles tute van plezeer. Elke kier opnuuj in de kepotmakerij. La, la, la. Jao. Lampe zwaaie rónd, de vloer trilt oet de grónd. Weej zien benus. En danse is non-stop. De zon same op. Limburg is los. Hie wint de energie, 't veur ein daag of drie. Slaope doon weej neet. In de kepotmakerij waor ich mit vastelaovesjoen. In de kepotmakerij is d'r aan genóg koen. Kelle rauw as sjoon papier. De bèste stek waor alles tute van plezeer. Elke kier opnuuj in de kepotmakerij. La, la, la. Jao. Laot noe hure wie 't allerbèst. Oké, we zien hielemaol kepot. We gaon. Kepotmakerij. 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 In de kepotmakerij waor ich mit vastelaovesjoen. In de kepotmakerij is d'r aan